Donc, mais devoir se parler la hauteur. Čujem, tak pos 2 minutoj. Ha? Pos 2 minutoj mi povos. Donos reklamon, ču? Ego, espereble vitiu bone audos min. Yes. Do la unua demando, kio estas serioza ludo? Kutime oni ne pensas ke ludo estas serioza, do mi ŝatas doni difinon. Ĉu? Aha. Mikrofono. Bone. Aha. Yes, do. Do la play amplexa difino estas ke serioza ludo estas ĉia ludo kies ĉefa celo estas ne nur amuzado. Do ĝi povas enteni ĉian ludon. Ne nur video ludon, ankaŭ tablo ludon, rol ludon aŭ edukan ludilon, kiel ne. Se vi estis en la ludo de en la trejnado de Sasha kaj Charlotte, temis pri serioza ludo fakte. Sed no, la ideo ne estas nova, sed kio estas nova estas ke dank'al komputiko, dank'al videoludoj ekzistas nun multaj pli da ebloj. Do mi parolas ĉefe pri videoludoj. Do serioza ludo povas havi plurajn celojn. Ĉefaj celoj estas informi kaj ekzerci. Per informado eblas instrui, preventi, reklami, varbi, ekzerci, trejni, ekzemple kuraci. Tiuj celoj estas sufiĉe komunaj, sed la tria celo estas aparte interesa. Serioza ludo ankaŭ povas helpi pri kunlaborado kaj ankaŭ pri arto, sed pri tio mi ne tiom parolos. Sed ekzistas artaj serioza ludoj ankaŭ. Do kial interesiĝi pri seriozaj ludoj? Ili simple pli faciligas memorigon. Ili uzas plurajn sensojn, vidan, aŭdan, kinestezan, kaptas atenton. Vi ne povas lerni ion novan, se vi ne estas atenta pri tio, ĉu ne? Kreas kuntekston. Ekzemple, kiam estas historio, oni ĝenerale pli bone memoras pri kio temis, kaj la cerbo ankaŭ bezonas tempon, ejon, ĝi pli bone memoras tiel. Celon, ankaŭ tio estas tre grava. Estas malfacile por lernantoj, se ili ne scias kial ili lernas. Kaj ludo povas doni celon, kvankam ludan celon, sed tamen helpas. Kaj ankaŭ kreas emociojn. Tio estas ege grava por memorigado. Kaj mi ankaŭ volis paroli pri tiu hungardevena psikologiisto, Mihaly Csikszentmihalyi. Bone, dankon. Temas pri tiu homo, do li estas fama pri pozitiva psikologio. Pozitiva psikologio studas
positivan positivan conduton de la homo que malkiel tradicia psikologio kiu studas kiel homoj malbone fartas. Kaj li kreis tiun ideon pri fluo, flow en la angla. Tian staton oni atingas ekzemple kiam oni pentras, ludas muzikon, dancas, sportumas, meditas, aŭ ekzemple amindumas. Kaj ankaŭ per ludado oni povas atingi tiun staton. Dum tiu stato oni estas ege atenta, ni fartas bone, kaj ĝi estas perfekta por lernado. Do unue, kiam mi pensas pri serioze ludoj, mi pensas pri edukado, mi parolas pri edukado kaj instruado. Do ĉi tie mi prezentas ĉefe ludoj por lerni lingvojn. Tiu ludo estas bone farita, ĝi estas franca ludo, kiu nomiĝas Lezeonaut. Ĝi estas paga ludo, sed tute profesia. Do ekzemple vi havas tiun ulon, vi povas movi ĝin, kaj tiu ulo vojaĝas tra la epokoj. Ĉi tie li volas viti la Eiffel-turon en 1887, kiam ĝi ankoraŭ estis konstruata, kaj via ulo povas ricevi objektojn, kaj ĉi tie vi devas doni precize la ĝustajn frankojn. Kaj por tio la lernanto devas legi afiŝojn kaj bone kompreni kiom multe li devas doni al tiu virino. Kompreneble tiu ulo povas paroli al personoj. Tiu teksto estas ege klare dirita. Ankaŭ eblas estas vortaroj, vi povas serĉi tiun dikan tekston. Eblas ankaŭ ripeti la tekston. Kaj tio estas ekzerco, kiam vi parolas, vi ankaŭ devas kompletigi foje frazojn. Kaj se la lernanto eraras, li devas ripeti tion, kaj tio povas havi konsekvencojn, se la aliaj homoj malbone komprenas. Kaj tiu parto estas por la instruantoj. Ili povas vidi kiom bone laboris la lernantoj, kiom da pointoj ili havis. Tio estas ege profesia, serioza ludo, sed ne ĉiuj estas tiaj. Alia ludo, ekzemple, la Goethe-instituto proponas plurajn senpagajn ludojn por lerni la germanan. Ili estas multe pli bazaj, sed tute alia stilo. Do tiu ludo nomiĝas Nia strato. Vi simple promenas en strato kaj povas eniri konstruaĵon, kaj vi havas scenon, kiu estas ludata kiel ludata kiel en filmo. Simple vi respondas laŭ kunteksto kion vi volas, kaj tio povas esti interesa por lerni ĉiutagajn aferojn. Kaj mi volis ankaŭ paroli pri usona esperantisto. Ŝi kreas seriozajn ludojn por lerni lingvojn. Ŝi havas tiun retpaĝon. Ŝi kreis multajn ludojn kaj mem desegnas ĉion. Estas sufiĉe interesa. Kaj ŝi kreis ekzemple tiun ludon por lerni Esperanton. Ĝi estas elŝutebla por poŝtelefonoj. Ĝi nomiĝas Language Fantasy Classic. Kaj kompreneble, se eble vi estis ĉi tie vendrede vespere, vi povis eble provi la ludon de Kristofo. Ĝi ankaŭ estas serioza ludo por lerni leksikonon. Triado. De la plej fama ludo estas vendita por tiuj poŝmaŝinoj.
vi certe jam konas ĝin ĝi estas ekzercoj por la cerbo laŭ amuza metodo sed necesas kalkuli diversajn aferojn memori kaj tiel plu. Tio ne estas videoludo sed ĝi estas rolludo kreata de franca universitato por fariĝi por kompreni kiel funkcias diplomatio en Yes, ĉi tie estas la retejo. Do ĝi celas sufiĉe aĝajn lernantojn ekde universitato aŭ eble liceo. Do vi povas lerni kiel argumenti, konvinki, renkonti aliajn ludantojn. Do mi ne provis ĝin, sed eblas enskribiĝi en la retejo kaj ĝi ŝajne aspektas sufiĉe profesia. Tio estas ludo por homoj de kiu serĉas laboron en Francio. Ĝi estas proponata de la franca retejo. Do ĝi funkcias kiel tiu ludo de Goethe-Instituto, estas scenoj kaj vi respondas demandojn. Do ĝi estas por lerni kiel respondi dum dunga intervjuoj. Kaj kiam vi finas iun scenon, vi povas vidi viajn poentojn. Kaj ankaŭ estas konsiloj. Do seriozaj ludoj kaj edukado havas avantaĝojn kaj malavantaĝojn. Tiun mi ne mem elpensis, mi vidis de instruistoj kiuj laŭ siaj spertoj prezentis tiujn avantaĝojn kaj malavantaĝojn. Do unue ili instigas lernemon por la lernantoj. Lernantoj povas lerni senjuĝe kaj per provo kaj eraro, do tiel ili povas eble malpli timi pri eraroj. Lerni per propra rapideco, tio ankaŭ estas interesa avantaĝo, kaj kadre de malsolaj ludoj ankaŭ instigi kunlaboron. Malavantaĝoj do ĝi serioza ludo ne estas universala metodo. Tio signifas ke ĝi ne anstataŭigas aliajn metodojn, ĝi estas pluso aldono. Ludo ne estas realo, kompreneble ĝi ne povas anstataŭigi la realon. Ĝi estas plisimpligo kaj ĝi ne estas neŭtra, sed neniu metodo estas neŭtra, eĉ libro ne estas neŭtra kaj necesas dubi pri ĉio ĝenerale kaj ĉefe ne ĉiam bonkvalita. Ĉu eduka enhavo, ĉu eduka tekniko, amuza enhavo, amuza tekniko povas esti foje pli serioza kaj malpli amuza aŭ pli amuza kaj malpli serioza. Povas esti timoj se la ludoj estas senpagaj, do kaj finfine ankaŭ kosto kaj materialo ne estas tiam facile, almenaŭ dum klasoj, havi tiajn ludojn. Do serioza ludo ne estas serioza ludado, ĝi estas alia afero, kvankam oni ankaŭ povas ludi serioze normal ludojn. Do serioza ludado estas serioza utiligo de ludoj, kies ĉefa celo estas amuzado. Estas ĝenerale du ĉefaj specoj de ludoj kiuj estas uzataj kadre de tiu uzo. Estas liberaj ludoj, kiel ekzemple Second Life aŭ Minecraft. Do se vi ne konas, vi povas montri. Second Life ne vere estas ludo, ĝi estas enreta tro di mondo, kaj tio ekzemple montras ejon kreita de franca universitato, bretona universitato fakte. Pouf. Kaj Minecraft estas tiu konstrua ludo.
Tiu ses retejo ĉe dediĉita al edukado eblas trovi lecionojn. Tiu lecionoj estis imagitaj de instruistoj. Ekzemple tiu leciono temas pri lingvolernado, do tiu ulo proponas verki instrukciojn por konstrui domojn, ekzemple, kaj ankaŭ la lernantoj povas mem verki por instrui aliaj kiel konstrui domon. Kaj alia speco de ludoj estas simuladaj ludoj, kiel ekzemple SimCity aŭ Kerbal Space Program. Do tio estas SimCity, malnova versio, ĝi celas konstrui urbon kaj tio estas iu il faut lui offrir des instructions pour user SimCity dans classe. Donc, si le lernant a quelqu'un faire une affaire pour lerner qui est s'as organisé ou son aïe urboy, donc il a tiré conseillé une, car il a ou tiré qu'un effaris ou un effaris il a pointé une tu videblas ou ne videblas que esas kvartaloj kun domoj kaj tiel plu. Ke tio estas Kerbal Space Program, do ĝi povas esti interesa por instrui bazajn spacajn regulojn, jes. Sed kompreneble ĝi ne estas serioza ludo, do ĝi estas pli simpligo. Kaj ankaŭ estas aliaj ludoj kiuj estas uzataj, ekzemple estas Angry Birds, ki estis uzata de instruisto por instrui pri fiziko, kalkuli kiel lanĉi la birdon kaj tiel plu. Avantaĝoj do kompare kun seriozaj ludoj estas multe pli da elekto, kaj ĝenerale tiuj ludoj estas pli amuzaj, teknike kvalitaj kaj ĉefe jam konataj de lernantoj. Kaj malavantaĝoj ankaŭ do ne reala, ne neŭtra kaj ĉefe ankaŭ postulas plian antaŭ kaj postlaboron. La instruisto vere devas pripensi kiel uzi norman ludon antaŭe kaj poste klarigi al la studentoj kial ili uzis tiun ludon, kion ili lernis. Kaj denove mi memorigas, ke tiu tekniko, kvankam ĝi estas interesa, tio ne temas pri serioza ludo. Do serioza ludo kaj senzorgado, alia ekzemplo pri ekzemple preventado. Tiu ludo estas pri sukurismo, ĝi estas unu helpo, ĝi estas prevenita de belga malsanulejo. Do vi simple havas iun filmon kiu montras virinon kiu havas koratakon. Kaj vi devas respondi sufiĉe rapide al demandoj. Kaj kiam vi finas la ludon, ili invitas vin lerni konkrete kiel savi vivon. Tio estas alia ludo pri preventado, do pri por preventi malsanulejajn malsanojn. Do ĝi estas paga ludo ankaŭ sufiĉe bone farita, belaj grafikaĵoj, ili montras kiel lavi manojn. Do tio estas alia afero. Tio estas ludeto por instrui al junuloj kiel bone manĝi. Ili montras piramidon kaj la ke junuloj povas elekti kion ili manĝis hodiaŭ. Tio indikas kiom da sukero, kiom da viando, kaj ili ankaŭ proponas receptojn. Ĝi estis proponita de franca regiono, tiu ludo, kaj ĝi estas senpaga. Kuracado, do tio estas ankaŭ ege interesa. Tio estas vera ludo ankaŭ, ege bone farita, kaj
Jin usas flegistoj por helpi homoj kiuj havis ekzemple akcidenton kaj ili ne bone povas moviĝi, ne bone paŝi, kaj tiu ludo estas uzata do kadre de en malsanulejoj kaj tiel por kuraĝigi moviĝadon. Before life as ludo kiu celas helpi homojn kiu havas emocian malsanon, ke foje ili havas depresion, foje male ili estas ege energiaj kaj aĉetadas multajn aferojn kaj ili havas ulon. Kai tion ludon fakte celas helpi ilin prizorgi ilien emocioin. Ekzemple estas konsiloj ankaŭ de fakuloj kiel estas la humoro, la emocioj. Que tu le rends quand c'est intéressant, j'ai ça farita de Australoi. J'ai ça sous ata d'un thérapie oui, pré d'un cognai conduta et thérapie oui, kai tu pour préventi homo de nove preni ion dragon. J'ai telas facte helpi homo fronti sia intimoin. Kai jesas usada nur kadre de psikologia ia psikologia ia do tian mi voice aldoni sur jeldon usas rimedon ki un objas ludigado ni temas pri aldoni ludain regulon en ludan kontekston. Mi havas du ekzemplojn pri tio. Abitika estas aplikaĵo por enskribi siajn taskojn. Ĝi estas tia, ĝi aspektas tiel. Ĝi estas tri kolumnoj. En tiu unua kolumno estas kutimoj. Do ekzemple se vi volas havi bonajn kutimojn, ekzemple trinki akvon kaj ne trinki sukerajn aferojn aŭ kafolon, mi ne scias. Do se vi trinkas akvon, vi plusas kaj gajnas poentojn. Se vi trinkas malbonan aferon, vi minusas kaj perdas vivon. Kaj tiel vi povas kreskivi vian ulon, kiu estas ĉi tie. Vi povas gajni vestaĵojn, naskigi bestojn. Kaj estas parto por ludi kun tiuj uloj kontraŭ aliaj ludantoj. Tiuj aliaj kolumnoj, tiu kolumno temas pri ĉiutagaĵoj, endaj ĉiutagaĵoj, kiujn vi nepre devas fari. Kaj se vi forgesas kompletigi ilin dum iu tago, vi perdas ankaŭ vivon. Tie estas farendaĵoj. Do vi povas aldoni limon. Ĝi estas vere kompleta task notilo. Ke vi ankaŭ gajnas monon, ke povas aĉeti varojn ĉu por sanigi vian vivon aŭ kelkajn aliajn aferojn. Do ĝi ne estas ludo baze, sed ĝi ludigas la vivon. Ĝi estas por amuzigi kaj kuraĝigi ĉefe havi bonajn kutimojn kaj plenigi siajn taskojn. Ke la alia estas ludo farita ankaŭ laŭ tute serioza enciklopedio, Vikipedio. Ĝi estas interesa. Do temas pri trovi ligilan vojon de artikolo al alia. Kaj la retejo estas tia.
Vi povas mem elekti du hazardajn artikolojn aŭ la programo povas proponi. Sube vi povas vidi la plej bonajn ludantojn. Kaj tio estas aparte interesa, tio estas ke ĝi estas serioza, ĉar ĝin kreis universitatano por fari komputilan esploron. Kaj tio sendas al posta temo serioza ludoj kaj scienco. Do mi parolas pri Louis von Hahn. li kreis la ideon pri kiun li nomas Games with a Purpose. Do temas pri seriaj ludoj, sed tiuj seriaj ludoj ne celas informi nek preventi, ili celas kolekti datenojn, kunlaborigi homojn. Do li kreis ankaŭ reCAPTCHA kaj tio ne estas serioza ludo, sed ĝi uzas similan sistemon kiel tiuj ludoj. Ĝi uzas tekston el libroj, kaj kiam homoj respondas, ili helpas diferencigi tiujn librojn. Kaj ankaŭ estas la kreinto de Duolingo, kiu estas serioza ludo, sed kvankam ne tiom amuza. Ĝi estas serioza ludo, ĉar ĝi kolektas datenojn, eblas traduki per Duolingo, kaj amasoj da homoj tradukas, kaj ili poste vendas tiujn tradukojn al aliaj retejoj. Sed tamen mi pensas, ke tio ne antaŭe estis deviga, sed nun ne plu, sed mi pensas, ke almenaŭ en la komenco. Necesis. Do ekzistas multaj tiaj seriozaj ludoj, ekzemple pri biologio. Tio estas ege fama, ĉar ĝi helpis trovi ĝi aperis en Nature, ĝi helpis trovi gravan biologian rezulton. Do ĝi aspektas tiel, tio estas molekulo kaj la ludantoj faldas ilin. Mi ne estas biologiisto, do mi ne povas bone klarigi, kaj ankaŭ estas tiuj aliaj ludoj, kiuj estas iom similaj, tiu nomiĝas filo. Kaj tiu serĉas ĉefe rilate al okuloj, kolektas datenojn. Pri tiuj ludoj mi volas diri ĉefe, ke ili uzas makrotaskajn taskojn. Tio signifas, ke tiujn taskojn necesas lerni iom. Ili ne kolektas ĉiujn datenojn, ili simple prenas la tiujn plej bonaj ludantoj, ĉar tiuj ludoj ne estas tiom facilaj, necesas iom lerni kaj vidi, kiel funkcias. Lingvistiko, do estas ege interesa ankaŭ. Tio estas ĉeĥa serioza ludo pri lingvistiko. Ĉu mi aldonis ilin? Ne. Do en tiu ludo vi devas ĉefe trovi subjekton kaj aldoni ilin, kaj ili funkcias iom kiel samopiniuloj. Mi ne scias, ĉu vi konas samopiniulojn. Kiam ekzemple vi havas vorton kaj ludantoj devas diri pri kio pensigas tiuj vortoj, do tiam tiuj, kiuj havas la plej komunan ideon, gajnas pli multe da poentoj. Funkcias tute same. Hontu Galaxy estas sufiĉe simila ludo por kolekti lingvistikajn datenojn. Sed ĝi havas tion ludan interfacon. Vi havas vian veturilon kaj vi devas pafi la ĝustajn respondojn. Kaj mi volis aparte paroli pri tiuj universitataj seriozaj ludoj. Do jeux de mots estas jeux de mots kaj zombilingo estas francaj seriozaj ludoj.
Je demande, existe ça encore en alias lingvoi? Kai do yen la portalo. Kai existe plurai ludetoi. Do exemple ça tiu ludo. Vi simple devas respondi al demandoi kai ili collectas la vien de respondoi kai danka al tiu registrajoi ili povas krei datum bazon de vortoi li registras tu vortoi sa sinonimoi au alianigoi kai poste tiu datum bazo estas libere elŝutebla kaj ĝi estas aparte interesa ankaŭ por aliaj lingvoj kie ekzistas malmultaj datenoj, do ekzemple tiaj lingvoj. Zombilingvo estas iom simila. Ĉu ekzistas? Ne. Do il y a un exemple de zombilingo. Il devait se dire que c'est un subjecto, car tu as un vrai texte, car tu as un pas encore à donner signifiant à tu texte. Ok, pour un petit peu général, donc tu l'as suffisamment fama, tu es sérieux à l'audo. La principale est que vous pensez pri iu persono kaj vi respondas al la demandoj de tiulo kaj fakte ĝi la sistemo lernas viajn respondojn kaj ĝi povas memorigi multajn novajn ulojn se multaj homoj ludas kaj pensas pri ili. Tio estas interesa por artefarita inteligento. Ĝi helpas ankaŭ por krei datumbazon pri homoj kaj per ĝi eblus konstrui serĉilon ekzemple. Artigo estas ege interesa projekto. Bedaŭrinde la retejo nun ne estas anirebla, sed ĝi estas kolekto de ĝi entenas kolekton de muzeoj. Do esas pentraĵoj kaj esas tiaj similaj ludoj pri por aldoni vortojn al pentraĵoj kaj dankaŭ tiu ludo eblas konstrui tute novan manieron por klasifiki tiun pentraĵon aŭ eble ne esas nur pentraĵoj, esas artaĵoj ĝenerale. Que la lasa tio estas tio estas ludo por helpi al esploristoj kalkuli kvantumajn mi pensas datenojn do por konstrui komputilojn laŭ tiu bazo, ĉar nuntempe komputiloj ne povas mem produkti ĉiujn datenojn, tial ili bezonas homojn por helpi. Dankon pro via atento. Ĉu vi havas demandojn? Se mi malbone klarigis ion aŭ tro rapide klarigis. Por Esperanto? Jes, por instrui lingvon estas interese, sed ankaŭ por kolekti datenojn sciencajn dum lingvistiko estas do tio estas sufiĉe universitataj projektoj, kompreneble, sed eblas kolekti datenojn interesajn por krei vere vortarojn, sed ne nur
ça switch intéressé tu pour créer comme tu as un applicage ou une Nous, si une est place recte traduite, car la langue peut changer quelques affaires, car il n'était pas contacté à l'université, donc il n'est pas une place, c'est pour vous qui en est. Une place traduite, c'est une place dans la recte. Exemple, ça se l'a dit de Nicky Case, l'a dit. C'est général créé ça est pas créé dans cas où tu il a tu elle pas créé pour un mois qu'une estias ne pré programmé de ça Christophe Ousas quel nom il a Godot yes exemple tu vois lien de Mando. Yes. Il suppose que le jeu des mots existe aussi dans la France. Jesus. Yes. Sur qui vorrait le faire, c'est la base de Jesus France, projeto de l'Université de Montpellier, c'est à dire l'Université créée à la Lingvoine. En Grenoble, il crée une alliance lingvoine. Exemple, ça existe en la Japana. Donc, c'est bon de comprendre une lingvoine, car il se la ferait de la scoulouine. Ça n'existe pas de pluriel versio et intéressant pour collecter data en une. Oh, mais suffisamment de mots, l'audit jeu de mots, j'ai ça suffisamment amusant. Donc. C'est compréhensible, on est le dessus, tu es ça, il y a ça amusette à l'ou dans une, il s'est peine crescu loin, exemple ça c'est où l'ou dans, qui peut voir ceci soumis, tu es amusé, tu collectes, verrais, il présente à ce bordel qui demande à tu bordel relate à sexe, donc pour voir ceci, tu infano relate à sexe, yes ou non. Tu seras au binôme et la tasse al secto. Yes, ou non? Mélodie, yes. Quand si vous répondez, fait qu'en demandant de venir gagner ce point, car allié ou d'antoy, ne pense pas qu'elle vit. Quand c'est miné l'oudis, la l'oudon pour l'erni la France, un exemple, miné besonnas. C'est une place providine, c'est pas gagné l'arrêt totalement. Plurais est-ce pas gagné d'aille, donc. C'est une mi-provise là, c'est pas gagné, j'ai fait. Quand quelqu'un n'est plus à lire Blake, il est exemple de où il n'est pas gagné province. Tu as suffit de faire un provis pour foyer. Ah, oui, mes chatos. Yes. Ça se moque assez. No, Chuchio.